Opowieść z Ugandy. Historia o pszczelej wróżce. The Story of the Fairy Bee. Zanim Nambi zaczęła mieszkać na ziemi, i kim tu był całkiem sam, bo Nambi to miała być pierwsza żona pierwszego człowieka. Wtedy ten Kintu zaprzyjaźnił się z trzmielem. Before Nambi came to live on the earth, when Kintu was quite alone, he made friends with a bumblebee. Była wielka ulewa i biedny trzmiel zleciał na ziemię na plecy i nie mógł się podnieść. A ciężkie krople deszczu waliły w niego tak mocno, że wkrótce umarłby z zimna. Wtedy właśnie ten pierwszy człowiek, Kintu, podniósł trzmiela, przytrzymał w ciepłej dłoni i wkrótce trzmiel odżył i powiedział do Kintu: uratowałeś mi życie. Od tej pory zawsze będę twoim przyjacielem i zawsze ci pomogę, kiedy będziesz w potrzebie. There had been a great rainstorm, and the poor bee fell to the ground on his back and could not get up again. And the heavy raindrops beat on him, and very soon he would have died of cold, but Kintu picked him up and held him in his warm hand. And soon the bumblebee revived and said to Kintu, you saved my life. I'll always be your friend and help you when you are in trouble. Pewnego dnia obudził się i zobaczył, że nie ma jego krowy. I nie mógł tej krowy nigdzie znaleźć. One morning he woke up and found that his cow was gone. He could not find it anywhere. Wtedy przyleciał do niego trzmiel i rzekł. Then the bumblebee came to him and said, pomogę ci znaleźć twoją krowę. Została porwana przez pasterzy czarownika, który mieszka na księżycowej górze. I will help you to find your cow. It has been stolen by the herdsman of a wizard who lives on the mountains of the moon. A więc Kintu wziął swój kij wędrowny i wyruszył na długą wędrówkę do odległych gór, gdzie nigdy nie topi się śnieg, a trzmiel leciał przed nim, aby go prowadzić. So Kintu took his stick and set out on his long journey to the far away mountains where the snow never melts and the bumblebee flew before him to show him the way. I tak szli i szli, dzień po dniu, przez ciemne lasy, przez szerokie rzeki, wąskimi ścieżkami, poprzez trawiaste dżungle, aż dotarli do księżycowych gór, które już widać było przed nimi. On they went, day after day, through dark forests and over wide rivers, by narrow paths through the jungle grass, until they saw the mountains of the moon in the far distance. Wtedy trzmiel powiedział. Then the bumblebee said, rób wszystko, co ci powiem, bo inaczej nigdy nie wygrasz ze starym czarownikiem i jego ludźmi sam. A jeżeli
Nigdy z nim nie wygrasz, jeżeli nie udowodnisz, że jesteś bystrzejszy niż oni. I tylko pod tym warunkiem oddadzą ci z powrotem twoją krowę. Do everything that I tell you, for you will never be able to outwit the old wizard and his people by yourself. And if you do not prove yourself cleverer than they are, they will never give you back your cow. Kiedy przybyli do państwa czarownika i do wielkich gór, które wznosiły się nad tym państwem, Kintu zdał sobie sprawę, ile tam było bogactwa, jakie wielkie stada bydła, jakie wielkie stada owiec i kóz, jakie piękne ogrody i jak wielu tam było ludzi. When they arrived in the wizard's country and the great mountains were towering above them, Kintu saw what a rich country it was. Great herds of cattle and flocks of sheep and goats and beautiful gardens and many people. Kiedy czarownik usłyszał, że Kintu przybył, wysłał po niego i powiedział: czy ty jesteś naprawdę Kintu? Ten człowiek, który mieszka sam jeden z jedną krową? When the wizard heard that Kintu had arrived, he sent for him and said, are you really Kintu, the man who lives all alone with a cow? A Kintu odrzekł: tak, to ja, a twoi ludzie ukradli moją krowę i przyszedłem ją tu odnaleźć. And Kintu said, yes, I am, and your people have stolen my cow. And I have come to find it. Wtedy czarownik był bardzo zadziwiony i powiedział do swoich ludzi: to jest jakiś wspaniały człowiek. Przekonamy się, jakie cuda on potrafi robić. This is a very wonderful man. We will see what marvels he can do. W jaki sposób odnalazł drogę z Ugandy i skąd dowiedział się, że to właśnie my ukradliśmy jego krowę, gdy spał, skoro nie było nikogo, kto by mu o tym powiedział? How did he find his way from Uganda? And how did he know that you stole his cow while he was asleep? For there was no one to tell him. A więc sprawdzimy go. I zobaczymy, czy naprawdę jest mądrym człowiekiem. We will test him and see if he is really a wise man. A więc dali mu dom, w którym mógł odpocząć i powiedzieli, że przyniosą mu kolację. So they gave him a house to rest in and said they would bring him some supper. Kintu chwilę odpoczął, a potem, ku swojemu zdziwieniu, zobaczył, że przybyło aż 10 tysięcy ludzi, a każdy z nich niósł koszyk z ugotowanym jedzeniem. Kintu rested a little while, and then, to his surprise, 10,000 people arrived, each carrying a basket of cooked food. Czarownik wysłał ci kolację, powiedzieli ludzie i położyli przed domem 10 tysięcy koszyków. The wizard has sent you your supper, they said, and put down the 10,000 baskets. Podziękuj im bardzo, wyszeptał czmiel do ucha Kintu. Thank them very much, whispered the bee in Kintu's ear. I powiedz im, żeby niedługo przyszli po swoje koszyki, po tym jak skończysz kolację. And tell them to come back in a little while and fetch their baskets
when you have finished your supper. A więc ludzie oddalili się, bardzo zadziwieni. So the people went away wondering very much. Czy to możliwe, żeby jeden człowiek zjadł tak wiele? Is it possible for one man to eat so much? Potem trzmiel zwołał wszystkie mrówki z okolicy. Czerwone mrówki, które mieszkały w lasach i były zawsze głodne, ponieważ potrafią zjeść nawet martwego słonia, jeśli go znajdą. Białe mrówki, które budują duże zamczyska dla siebie z czerwonej gliny, które wyglądają jak chaty na zboczach pagórków. A w środku tych zamków jest piękna komnata z gładkimi ścianami, gdzie mieszka ich królowa. Zwołał też czarne mrówki, które biegają bardzo szybko i co chwila tracą orientację w terenie i wracają z powrotem i ją odnajdują. I też małe czarne mrówki, które zawsze wszystkiemu się cichutko przyglądają. Mimo, że nikt ich nie widzi, potrafią pobiec bardzo szybko i podnieść okruszynkę lub ziarenko zboża, kiedy tylko zobaczą, że upada na ziemię. Then the bee called all the ants in the country. The red ants, which live in the forests and are always hungry, for they can eat a dead elephant if they find it. The white ants, who build big castles for themselves of red earth, which look like huts on the hillsides. And in the middle of the castle is a beautiful room with smooth walls where their queen lives. And large black ants, which run very fast and lose their way every 2 minutes and run back again to find it. And the little black ants, who are always silently watching everywhere, though one does not see them, and run out quickly to pick up a crumb or a seed or grain of corn directly they see it on the ground. Przybyły wszystkie. Miliony, miliony, miliony mrówek. I zabrały całe to jedzenie. Zabierały tak długo, dopóki wszystkie koszyki nie były puste. Wszystkie oprócz jednego, z którego Kintu zjadł swoją kolację. All these came, millions and millions and millions of them, and they carried away the food until the baskets were all empty. Empty except one, which Kintu ate for his supper. Wtedy ludzie czarownika powrócili po swoje kosze i krzyknęli ze zdumienia, kiedy zobaczyli puste koszyki na stosikach. Czyżby naprawdę jeden człowiek potrafił zjeść tak wiele? O tak, ten człowiek jest prawdziwym czarownikiem. Then the people came back and they shouted when they saw empty baskets piled up together. Can one man eat so much? This man is a wizard. Kiedy stary czarownik usłyszał to, rzekł: niech sobie pośpi. Jutro damy mu kolejny test. When the old wizard heard it, he said, let him sleep. Tomorrow we will give him another test.
O poranku przynieśli człowiekowi mosiężną siekierę i powiedzieli: nasz wódz lubi skały jako swoje paliwo do ognia. Idź i narąb drewna ze skały i przynieś to paliwo do ognia związane w takie zwitki. In the morning, they brought him a brass axe and said, our chief likes rocks for his fire. Go and cut firewood from the rocks and bring it tied up in bundles. Wtedy Trzmiel leciał przed Kinto, podczas gdy tamten wspinał się po zboczu góry i doprowadził go do skały, która wcześniej została uderzona przez piorun. I w związku z tym była pokruszona na kawałeczki od błyskawicy. A więc Kinto związał te kawałeczki trawą, która wyrosła pomiędzy nimi i powrócił. A ludzie nadal się dziwili bardzo i mówili między sobą: to musi być rzeczywiście Kintu. To musi być Kintu, człowiek, który żyje całkiem sam. Then the bee flew before him as he climbed up the mountainside and brought him to a rock that had been struck all into splinters by lightning, and he tied the splinters together with grass and returned, and all the people wondered very much and said, this must be Kintu, the man who lives by himself. Wtedy przynieśli mu garnek na wodę i powiedzieli: nasz wódz nie pije żadnej wody. On pije tylko rosę. Then they brought him a water pot and said, our chief does not drink water. He only drinks dew. Idź i napełnij cały ten garnek w lesie. Go and fill this pot in the forest. A więc Kintu wspiął się na górę. Tym razem jego wędrówka była szczególnie długa. Wspinał się przez 7 szczytów, aż w końcu dotarli do bambusowego lasu. So Kintu climbed up the mountain. And this time the journey was very long. 7 peaks they climbed, and then they came to the bamboo forest. Trzmiel leciał przed Kinto i go dopingował. I mówił roztrzęsionym bambusom, kim był Kintu. I podczas gdy Kintu szedł, bambusy szeptały jeden do drugiego: to jest Kintu, to jest Kintu, pomóżmy mu, to jest Kintu, to jest Kintu. The bumblebee flew before him and cheered him on and told the shivering bamboos who he was. And as he walked, the bamboos whispered, this is Kintu, let us help him, this is Kintu. This is Kintu.
Wtedy trzmiel pokazał mu dziurę w skale. I wszystkie bambusy potrząsnęły swoimi gałązkami w jednej chwili. I cała dziura napełniła się rosą. Wtedy Kintu napełnił swój garnek i powrócił. Then the bumblebee showed him a hole in a rock, and all the bamboos shook their branches at once. And the hole was filled with dew, and Kintu filled his water pot and returned. Stary czarownik zaśmiał się i rzekł: jesteś wspaniałym człowiekiem. Już więcej nie będę z ciebie drwił. Jeżeli potrafisz rozpoznać swoją krowę w moim stadzie, możesz ją zabrać i wrócić do domu, do Ugandy. Then the old wizard laughed and said, you are a marvelous man. I will not tease you anymore. If you can recognize your cow in my herd, you shall take it and go home to Uganda. A więc zebrano wszystkie stada czarownika. I Kintu miał za zadanie odnaleźć swoją krowę. A więc trzmiel poleciał przed nim i latał tak pomiędzy tysiącami krów. Latał pomiędzy tysiącami krów z długimi rogami, które stały. So all the herds were collected, and Kintu was told to find his cow. And the bumblebee flew before him and made his way between the cows, thousands and thousands of cows with long horns, all standing upright. Wtedy trzmiel przysiadł na rogu jednej z krów. I Kintu rozpoznał w krowie swoją dawną przyjaciółkę. A więc wyprowadził tę krowę na zewnątrz stada i pokazał czarownikowi. Wtedy ludzie czarownika powiedzieli. Wtedy powiedział do czarownika i do jego ludzi. To jest moja krowa, którą oni ukradli ode mnie, kiedy spałem. Potem pożegnał się ze wszystkimi i trzmiel wskazał mu drogę powrotną do Ugandy. Then the bumblebee alighted on the horn of a cow, and Kintu saw it was his old friend, and he drove it out of the herd and showed it to the wizard and his people and said, this is my cow that they stole from me while I slept. And he said goodbye to them, and the bumblebee showed him the way home to Uganda. Send you something.
I aż po dziś dzień, kiedy pójdziesz w księżycowe góry i będziesz się wspinał ku lasom bambusowym, drzewa będą się pochylać do ciebie, kiedy cię ujrzą, i będą szeptać jedno do drugiego: to jest Kintu, to jest Kintu, to jest Kintu. Ponieważ one wciąż pamiętają pierwszego człowieka, którego kiedykolwiek zobaczyły. I widząc ciebie, będą myśleć, że właśnie on powrócił do nich. And today, if you go to the mountains of the moon and climb up to the bamboo forests, the trees will lean down to see you and whisper to each other, this is Kintu, this is Kintu, this is Kintu. For they remember the first man they ever saw and think he has come back. Bye.